Y awo, Cadochi Kock cu deporte. Ajax a pasa un streep door di nomber di Eto'o. A duna e delantero camerunes oportunidad pa tuma un decision si e ta join Ajax te cu 12 or di merdia awe, pero Eto'o no a contesta. Dirigentenan di Ajax a manda bisa Eto'o cu porta cera y si e kier sigui hunga futbol, busca un otro team. Ajax ta en busca di un otro centro delantero. Y durante vakantie di scol, mayoria di deporte a tuma un break. Rayo Bokai Karate si a sigui activo cu su lesnan. No tur, pero mayoria di muchanan cu ta sigui les di karate Rayo Bokai a yega durante vakantie. Y awor cu scol a habri, mayoria ta yegando. Nos no a para pa dunamento di les, nos ta activo. Pa motibo cu ya ta net e temporada aki ta temporada cu nos mester tene nos muchanan den activo. Dus mirando si bo no tin nan ta activo, cosnan malo ta pasa y sa nan ta, pero nos ta ta constant bezig for di vakantie cu karate. E muchanan tabata yega si? Tin un parti ta yega, sa hopi nan ta bay cu vakantie, aunke toch no ta kita cu practicamente e tiki cu ta keda bo tin cu duna atencion, no? Dus no ta pasobra ya tur hende bay cu vakantie ban cera tambe, dus nos ta mantene esey toch cu cierto doyonan keda habri. Un doyo so cu no a keda habri ta esun di na Coral Coronel, si, el a tuma un par di vakantie ultimo so e muchanan a bira hopi tiki y pero practicamente ya tur e otro doyonan si a keda activo. A keda activo. El a cumsa bek y e muchanan a yega? E muchanan a yega, si. Nos ta nos ta hopi contento cu adochi paso e muchanan ta ey. Si bo wak bon e chikitinnan Djawendia nos cuminsa di cuater aña bay ariba y e ta hopi entusiasma, nan ta hopi contento, nan tin yen di energia ke men ban wak pa nan sigui bay nan sigui den dje. Y nos papia un tiki mas di e competencia cu ta tin temporada pasa, con ta bay wak e aki e aña aki? E competencia ta, bueno, pa sin competencia muchanan awendia Bo mester ku kurato, bo mester duna nan e manera pa nan por kompetí, pa bo motivá nan. E ta ta bon, e ta ta práktikamente muchanan motivá nan mes. Sierto fayo ku senseinan tin ku splika nan ora kiko a bai malu, kiko a bai bon. Pero mi ta kere mas nos ta bezig ta poniendo mas aktividat i e bedoeling ta pa no kinan so, pero nos por lega e nivelnan internashonal i panamerikano. Esei ta e bedoeling. I normalmente kada aña bo tin kambiamentu di banchi tambe? Ribokai tin dos bia pa aña. Dos bia pa aña. E faha blanconan cada seis luna, shete luna, depende con nan nivel ta. E examen di faha, manera ta splica, no ta paso e sabi su move nan, pero tin hopi requisitonan na dje, no. Tanto su, con su, e ta wordo, su disciplina ta. Kon e ta komportá su mes. Hopi biaha nos ta puntra tambe na skol, na kas, kon e ta bayendo. Tur esei ta importante, si. Paso bo kier pa e mucha di mañan di e faha ke tin ta un faha ku e ta e sa e tin disiplina. Si mañan tambe tin un kak si e no ta disipliná, den un palabra si tin un banchi bèrdè hel ke no ta kumpli ku e reglanan, kada nan tin un straf ku ta bai bèk patras den e faha blankunan. Ku nan banchi blanku bisti i keda train huntu ku e banchi blankunan te ora ku nan bin bek na e disiplina, te ora nan ta bin bek riba nan banchi.